Si zot ena enn tonel sousou kot zot, zot pa pe gagn sousou, kifer? Bon, sa se enn tonel sousou. Get fler femel sousou kouma reste. Zot trouve la, get so andan bien. Li ena enn sousou ar li. Me get fler mal sousou kouma reste. Trouve, li pena sousou ar li. Pou zot hand pollinate enn fler sousou, li bien fasil, zot ena pou kas sa fler mal la. Lerla zot fons li dan sa fler femel ki ena sousou la. Get komie fler femel nou ena la. Wi. Sa se bann fler femel, ena sousou, ena sousou, ena sousou. Kouma zot pou fini fer sa, lerla zot pou koumans gagn bann gro sousou pou koumans forme. Savedir li pou fini vinn koumsa, sousou la, li la. Li pou vinn koumsa, e sa, li pou grosi, li pou vinn sousou. Ena boukou kamarad inn avoy mwa mesaz, zot dir zot ena enn tonel grenadinn kot zot, li pa raporte, zot ena enn tonel sousou kot zot, li pa raporte, gagn boukou fler ladan. Zot ena bann tonel pipangay, kalbas kot zot. Se sa ki fer li pa pe raporte, se akoz zot pa pe resi hand pollinate li, parski pena ase abey pou fer sa travay la. Nou bizin fer li ar lame zordi zour. Pe trouve tousala se bann lake zwayon, yalem, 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 yalem. Ha, lake zwayon pe vann ser, me zot kapav fer li dan enn sinp ti, dan dalo, kouma nou dir, hein. E mwa, mo pe esey mo mie prodwir bann ti videos. Apre tou, se enn tipti platform. Avek mo ti telefonn, mo pe esey montre boukou bann zenes, inspir zot, prodwir zot manze. Zordi, mo'nn prodwir enn rav ki sa groser la. E li pa difisil. Mo espere mo bann ti tips pe vinn useful dan to lavi e pe amelior to fason fer e kre lintere pou esey ed twa prodwir to prop manze bio par tomem. E sa, li pou pa nek ed tomem, li pou ed osi sa bann pri legim ki pe monte vit vit. Si legim boukou lor marse, so pri pou diminie. Si legim mwins lor marse, so pri pou ogmante. Alor zenn, nou tou ki bizin met lame ansam pou diminie sa pri la. Si nou pa plante, pri la pou kontign ogmante e nou pa pou kapav fer lekonomi. Alor, met lame dan later, ed tomem, ed to fami, ed tou sa bann fami ki dan to lantouraz la. Ayla, mwa se Peti Danis de Grand Gaube, keep like nou, keep follow nou. Bye bye e ciao.